Hi, marking so lamsok norokno ani channel o. Phaidi hwnkhe chwng tini YouTube channel bahai khe khuluk tei biyang twi khulukno saima lainai. Hwnkhe friends, chwng YouTube channel khulukna bagwi laptop nangya, computer kotorma nangya, chwng chini smartphone, amo chwng YouTube channel khuluknai, amo chwng video upload khlainai. Hwnkhe chwng chini bokhorogo uansukna, bahai chwng biyang twi YouTube khulukkhai rang mano, chwng je phone, smartphone bai je upload khaimani amkhe rang manglak hinwi. Yes, amo rang mano, phone bai phano rang mano. Chwng amono sai mannai, chwng bahai khe phone twi YouTube channel khulok tabuk norok nai. Nokni phone ni je YouTube apps tongmani aro click khlai di. Click khaima bo hai khe interface phai na, aphuru no yang corner o S nukjagano, S jaga o sindi. Nokni eba S ba kwbangma nokni P hwnkhe P tongo na je tongmani. Aro sindi aboni pore hwnkhe your channel o click khai di. Khaimani pore oro hwnkhe nwng, ang to ani email hwnkhe samung kaham ni ang norokno phunukna bagwi ang email khulukmani. Kumo hwnkhe norok oro tak change khaimano norok je muchungmani tamo khlaina muchung. Tabo ang kokni kok oro ang rimano, borok kaham, borok kaham. Amo borok le borok kaham di rikha. Aphuru khe norok tola o tongo create channel, aro click khai sidi. Wngwi thangkha nini channel khulukjak wngwi. Hwnkhe nwng tabuk bahai khe video upload khainai hwnkhe eko sao oro video icon tongo, aro click khai di. Aboni pore oro video nwngbo ang kaisa mano khai rwmano. Abono ang no try khe phunukgani video. Oro title, title khe je norok rwna muchungmani jesmani rwmano, ang jesmani ri rikha. Hwnkhe oro khe description, description o tamo swina muchung amo swidi. Jesmani swidi. Hwnkhe aphuru khai oro sinchidi upload. Tamo video upload wngnai. Hwnkhe tabuk video upload. Friends, norok nukkhna bahai khe YouTube channel khulok. Khe norok o video no ang nokni bagwi YouTube ni de simungo khe chubamung mankha na kha khlaio, jodi chubamung mankhe ba like rwdi. Tei norok mo hai video no YouTube bai kwrwngjak video channel no subscribe khlai rwdi tei bell icon no click khlai rwdi, buini se swkang notification manna bagwi. Tini bagwi aswkno hambai.